Praise the Lord. Praise. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Praise. Praise the Lord Jesus. Now is the time. Thank you, Jesus. Praise. Ragwang. Akhanin ang rana tong lam ko kakalo tao tong moment ha. May tong khongan hay sohiam tong khongan. May tong gan hay kaloy na katup na neo ko lataw mambam de. Tao ko may tong khongan ragwang re ziane ragwang re sakwang suai. Bumang than mengan na pian mam kan jingai ragwang an na pian mam kan jingai. Ne mai goi na ne ran ran ne tong panti ragwang khori dedicate so to ko. Ani ragwang ko ani to loning bun palo to kaloi ko ding ba me goi khane ne me goi na kalom pani ne me goi na kwan pa na kalom ko. Thank you Jesus puang me ragwang na ta ton ku we ragwang le nang re khalo ma da ton ku we puang me ragwang nang re kasulo ma da ton ku we sai thau ding na ba me sabon goi dong panti gan da ton ku we puang me ragwang kaniu tuang duan man kagoi ragwang nang kau ti ko lawe puang me Jesus kaniu tuang ping me kagoi te nang kau ti ko lawe puang me Jesus le depression go kai na ba me sabon nun nang kau ti ko lawe puang me ragwang kaniu tuang weakness kani shortcomings ko baulo na ba mai rena ping me ti palo na ba me sabon goi te nang kau ti ko lawe puang me ragwang kaniu tuang futures kan kakhat na duan man ba me kagoi ragwang nang kau ti ko lawe puang me Jesus nang ri khalo puang me ragwang nang ri zam chelo puang me Jesus kani urana ta gan ru lo re puang me Jesus nang ri ding dong lo puang me ragwang le we pray that they will start living a life that please you all the time Lord ragwang nang zan ko nai he puang me Jesus nang zau zen de ti lo no ro puang me ragwang praise the Lord Jesus ragwang nang kau re guang me tuang bumang tuang ngam di tilawa puang me ragwang bau me tuang ngam di tilawa puang me Jesus sien me patik me tuang ngam di tilawa puang me ragwang ri ngam me tuang ngam di tilawa puang me Jesus sinriap ngam me tuang pum tan sinriap ngam me tuang ngam di tilawa puang me ragwang balai sinriap ngam me tuang ngam tilawa puang me Jesus lai tha bola me kuri tapat ngam me tuang ngam di tilawa puang me Jesus salak ni milat sa ka khalak ni milat ka khan to na ba me tuang goi gu tre tapat ngam me tuang self control to ngam rago na tuang khan me bumang re gong me te rago nang ren di tilawa. Praise the Lord Jesus. Puang me ragwang nang ta thon ku we tao tong khongan ne puang me ragwang sabon goi khang ragwang le ri ngam me la tau me tong khongan ne me puang me Jesus hai lum me puang me ragwang nang tuang ngam de puang me Jesus lia lawa puang me Jesus lai mi tong rakai ko gun me kurina tapat na me ko puang me ragwang ngam la tau na tapakan yo puang me Jesus ri ngam me tong sun re padik na tapakan yo puang me Jesus na ko nai mi tong he puang me ragwang nang zau jen de tilawa puang me Jesus nang tuang tan me bumang tri kaloi na kalung thau lo dro puang me ragwang nang na bumang tan me di stirap di sulo dro puang me Jesus ragwang nang ne pilo. Praise the Lord Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Praise the Lord Jesus. Still the greatest treasure remains for us. Praise you. Who gladly choose you now. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Wong me ragwang nang ta ton ku we nang zau zen ani la tau te nang ri sabon goi ta piu lo me kang ta ka su lom na ton ku we bao me ngam la tau na me tong bam ko re sai handan me su kan diu bumang rena lungning ko ti lum lo me tre puang me ragwang ka su lo me khasu na diu gai me la tau na handan me su kan diu nay kay mi goi Jesus Christa zan kau ton ku na nay ye amen.